Dyan tayong orasyo emperata laban king COVID-19. Itamongan po, o mapamakalulu ang pon mapagmalasakit ay igpami. Aminan mi ring kasalanan mi at magpakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mingeni keka ing balikdan mo kaming mitmong lugot. At iatsyat me ke kami ing makawulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pa magkapilit mi, ban mapupos na iting pandemic, king bansami. Ipanalangin mi na ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, keka o kabanal-banalan ay ning Diyos. Emo sana pisawili nga kalismi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mo king ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calonsod, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan Ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakihabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat dadi, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Poby Pay Canlas, Mr. and Mrs. Angelita David, Monet Gutierrez, Mading and Rose Kanda and family. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family. Safe travel, Marisa and Colin Francisco. Speedy recovery, Crismel Dialca, Rolly Baluyot, Jojo Albis at Mar Panganoran. Healing, Bel Trinidad, Lina Bonus at Mario Supan. Birthday Thanksgiving ng Marian Manalang. Antimurin ding sablang kaladwaking purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Monseñor Pelecito, Emiliana, Ezequiel, Besondial, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Marie Jensen, Nene, Feliciano,
Corazon, Carl Adrian, Arlene, Severino, death anniversary, Esmelita, Del, Bless, Sani, Librado at Jesus. Makiabetan po king dalita pamukulat. Kinaginingin pa ang puning anak, ang puning banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyaw ng banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka, temurin, mayapayabak po, mayapayabak po among. anting may kakapatad, bang abiyabetang matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapa at pagkalungkutan, ding anumang kasalanan nga gawata mo, at manyawad ka pa mong tawad at pakaluluking Ginoo. Igang dinugod kang Abraham, paulining pamanupad na, king sakripisyong kay kang adwan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo, Igang pepakit kay kami, kinging kasakitan, dakenin kaligtasan. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo, Igang ginawang paralan, ban magbalik king tao, ing sadya ng kabilyan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo, Ing Diyos sa mayo pa yung tutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king die alanganga. Amen. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, sasakwin mo ring palalo, at ipagkalubing grasya mo karing kalulo. Asa ni misana, ing tunay kapakumbaban, anting dalisen ang halimbawa ning kabubugtungan mong anak. Kapilan man sana, era ka lalapastanganan, kapamilatanin kaya kaming ketasan. Nanitanggapan milang mipnung kababan, ding kalam ning kaya kang lugod. Itingan adwan mi, king kapamilatanin ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king halanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king sulat ng Santiago. Kapatad, nanong kwenta na nung sabyanan ning metong nga tao, atin kung kasalpantayanan. Dapat ing dapat na, naman patutuan iti.
Akabos na kayaning antikaniting kasalpantayanan? Halimbawa, ating kapatad amangailangan imalan at alang apangan. Nanong kwenta na ning sabyan mo kayo, saupa nakasaning Diyos, kapay dimlo at mangan kasanang masalese. Nung emo niya mandirinan imalan ay sulod no, at kakanan aapanuluking danop no. Makanya niya naman ang kasalpantayanan. Nung kabudya mo pamaniwala, dapot alane mang dapat amayayakit kambena, kasalpantayanan niyang mete. King taong antikaniti, malyaring sabyan, ikaw atin kang kasalpantayanan, ako atin naman, atin kong dapat. King pakibatyo naman kayo antikanini, ipakit mo kanako ing kasalpantayanan mong ala namang dapat, at ipakit ko naman kaya ko ing kapamilatan daring dapat ning kanakong kasalpantayanan. Maniwala ka king atin mong metong Diyos. Masanting, ding demonyo man maniwala lo at gagalgala pa king takot. Mangmang, emuwari ay tinjan king alang kwento ing kasalpantayanan, nung alayang dapat amayap, emuari balu king ligurane ning Diyos si Abraham, uli ning kayang depat, inyang dinawuni king altar, ing anak ng Isaac. Ken muakit king miyabe magobro ing kasalpantayanan no, ampong dapat, meging dapat ing pamanyal pantayan no, king kapamilataning kayang dapat, metupad ing sasabyanan ning kasulatan, sinalpantaya yo ay Abraham king Diyos. Patuli na ning kasalpantayanan no, kilala ning taong matulid ning Diyos. Inyaing Diyos, inaus ning kakaluguran i Abraham. Kay nyuakit king mabibilang yang taong matulid ing taong ulido, ring kayang dapat, at emu kabud king kapamilataning kayang pamanyal pantayo. Inya nung makananong ing katawan makakawani king espiritu, katawan niyang mete. Makanyan mo naman, ing kasalpantayanan ang makakawani king dapat amayap, kasalpantayanan niyang mete. Ama nuning Ginong, Salamat, King Diyos. mapalad yo ing taong matulang tutupad karing kautusan ning Ginong. Mapalad ya ing taong matulang tutupad, karing kautusan ng Ginoo. Mapalad yo ing taong gagalang king Ginong karing kautusan na matulang tutupad. Ding anak na maging mayupaya laketi sulip, minuan la kapilanman ding kayang anak. Mapalad ya ing taong matulang tutupad, karing kautusan ng Ginoo. Minawaya ing kayang pamilya at layon mi pabandyan, at saganang kabiyayan maging kayo kapilanman. Uling ing salang saslag para karing taong banal, karing maganaka, mapaglunos at makatuliran. Mapalad ya ing taong matulang tutupad, karing kautusan ng Ginoo. Mapalad siya ing taong mapamaram kwalto, at mga biyayan king pipawasana. Eya mabigu kapilanman ing taong mayap, at paratining ganakan. Mapalad ya ing taong matulang tutupad, karing kautusan ng Ginoo. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Maligaya laring may kiramdam king amano at sininop da iti, kilubning pusong mayap at mapaminto, iti manatili ang gana king mikabunga.
Inuman tabi kay kayo, at kaya kaanti mo rin. pamamasa, king may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka, o Ginoo. King panahon na ito, pepalapitan na lang Jesus, kaya ring dakalataw, ang ponding alagad na. Nung bisayang tuki ka na ako, ing ninuman, nga nakarela. Payalyanin kayang sarili, pusananin kayang krus, at tukiya ka na ako. Huling ininumang magnasang sagip kimbiyana, abating naiti, at ininumang kabatingan kimbiyana, king uli ko, at king uli ning may pabalita, akit naiti. At inyawaring apala ing tao, nung abandi neman ing mabilo gayato, dapat mawala neman ing biyana. Alayang malyari nga pamaya din tao, ban magbalik ya kaya ing biyana. Inya nung pikarinan na ako, ampon ing kanakong turo ning ninuman, kaniting kapanahunan amarawak, at eki kilala king Diyos. Pikarine niya naman ning anak ning tao, potang datang ning kaligayan ning kayang ipa, kambering kayang banal ang anghel. At sinabi na pakarela, tandaan niyo ini, karing mapila na tsuketi ating etakman king kamatayan, hanggang enayakit datang king mipnung kayo pa yan, ing kayarian na ning Diyos. Ing may pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo, makiramdam tamo po king umili. Gandang morning po. Good morning po. Amen. Nasa alert level 2 na po tayo, no? So medyo mas maluwag ang mga protocols. Kaya pwede na tayong sa mga upo niya na 3, tatlo, no? Pwede na. Tsaka pwede na rin siguro mga bata, basta nabakunahan. Pero, no? Ito pong pandemic na ito, nakikita po natin ang papel ng simbahan, no? Tayong mga taong simbahan, hindi lang tayo tagapagdasal, kundi tayo rin nakikibahagi sa pagtulong at pagresponde sa anumang pangangailangan ng ating mga kapatid. Kasi po tayo bilang Katoliko, nakikita natin ang ating buhay pananampalataya sa tatlong bahagi na hindi pwedeng pag-iwa-hiwalayin. Iisa lang. Dapat ito'y makita sa ating lahat. Una po, yung unang bahagi ng ating buhay pananampalataya ay ang ating buhay pagdarasal. Buhay pagdarasal. Bilang Katoliko, marapat lang na panatili natin ang ating malalim na ugnayan sa Diyos sa pagitan ng ating pagdarasal. Meron tayong oras yan para mag-ipon-ipon at sama-sama nating pasalamatan, sambahin ng Diyos sa banal na misa, sa iba pang mga religious activities o religious gatherings, pero pa sa ating mga personal na pakipag-isa sa Diyos, yung mga personal prayers natin or private prayers. Yung pangalawa pong bahagi ng buhay natin na dapat nasa sa atin ay ang buhay pag-aaral. Anong pinag-aaral natin? Ang salita ng Panginoon. Dapat patuloy nating pinagninilayan tulad ng mahal na Birhen ang salita ng Diyos. Kaya hindi po natin initsipwera ang Bible. Hindi natin sinasantabi ang banal na kasulatan. Dahil parte ng buhay natin na patuloy nating pagnilayan, pagmuni-munihan ang mga turo at aral ng Panginoon, ang salita ng Diyos. Bakit? Kasi yung salita niya ang gabay natin sa ating buhay, kung anong marapat at dapat nating gawin. Ika nga ng Salmo, ang kanyang salita ay ilaw na tumatanglaw sa atin, sa ating paglalakbay dito sa mundong ito. At yung pangatlo po, na hindi natin pwedeng tanggalin at pabayaan, ay yung buhay paglilingkod.
buhay pagseserbisyo. Bilang mga mananampalataya, naniniwala sa Diyos, hindi tayo dapat makontento sa nagdarasal lamang, na maging paladasal, mapagdebosyon. Hindi rin dapat hawak-hawak natin ang Bible at minememorya natin mga verses o mga chapters at baka kabisado natin mga karakter sa Bible. Napakagaling natin pag ganyan. O kaya kabisado rin natin mga doktrina ng ating pananampalataya. Maganda po yan. Pero dapat hindi matatapos doon ang ating pagkakatoliko. Itong pangatlong bahagi ay mahalaga. Dahil itong expression talaga ng ating mga dinasal, konkretong ekspresyon ng ating pinagnilayan. At ito nga po yung buhay, paglilingkod, ang serbisyo. Ang serbisyo. Sa ating pong unang pagbasa, yan ang tinatalakay ni Santiago. Sinabi niya, ipakita mo sa akin ang pananampalatayang walang gawa. At ako naman, ipapakita ko sa iyo ang pananampalatayang may gawa. Noon po sa mga kapatid nating protestante, nasimulan nila ang kaligtasan daw ay nakasalalay lang sa pananampalataya. Yung sola fide. Yung sola fidei, ibig sabihin, faith alone. Yung faith alone. Sapat na ang pananampalataya para tayo maligtas. Kung gusto mong maligtas, sumampalataya ka kay Jesus. Sapat na yon. Magtiwala ka lang. Pero para sa ating Katoliko, hindi sapat yung magtiwala lang tayo. Hindi sapat yung parang ating pinapalalim ang relasyon natin sa Diyos. Nagiging personal na Panginoon natin siya. My personal Lord. Hindi, si St. James, ito ang kanyang ine-emphasize. Mahalaga yung pananampalataya na may gawa. Kaya sabi niya, ako naman ipapakita ko sa iyo ang pananampalatayang may gawa. At ito nga po, sa atin ngayon ang pinapaalala ni St. James bilang mga Katoliko, na baka ito yung ating nakakalimutan. Na bilang Katoliko, dapat nandiyan din sa atin ang paglilingkod, ang pagseserbisyo, lalo na sa mga kapatid nating nangangailangan. Kaya ito pong pandemic na ito, ito rin ang simbahan na nahahamon kung paano tumugon sa mga pangangailangan ng tao. At sa tuwina naman po, ang simbahan may sariling pamamaraan kung paano tumugon sa mga tawag ng panahon. At nakakagawa ng mga ministries, commissions, para lang matutukan ng gusto yung mga sitwasyon. Sa Acts of the Apostles po, yung napapabayaan yung mga biyuda, yung mga mahirap, kasi mas natututok sila sa pangangaral. Kaya nagtalaga po sila ng mga tao na titingin sa pangangailangan ng mga mahihirap, mga biyuda, na silang kawawa noon. Kaya naitatagpo yung diakonia, ang ibig sabihin service. At ganyan po palagi ang simbahan. Pag mayroong mga pangangailangan, para tumugon sa anumang pangangailangan ng tao, naitatag yung mga organisasyon o commission para dito. Ngayon nga po tignan nyo, mayroon tayong migrants ministry. Dahil maraming mga kapatid nating nag-abroad at isa sila sa mga naaabuso, napapabayaan at sinasamantala. Kaya nandyan po yung simbahan. Nabuo yung paglilingkod para sa mga OFW. At ngayon po, hindi lang yun. Isinama pa yung anti-human trafficking.
Kasi mayroong mga vulnerable sectors, lalo na yung mga kababaihan at mga bata na sinasamantala at nagagamit. Kaya ito po yung simbahan. Mayroong grupo o commission para dito kung paano makatulong na mapigilan ng human trafficking. At even bago pa po yan, kung titignan nyo yung history ng simbahan, titignan nyo yung history ng simbahan, yung mga hospital, kaya sila'y naitatag dahil lang simbahan para lang harapin o tutukan ng mga nagkakasakit. At yung mga universities, at sino bang nagpasimuno ng mga universities? Marami po dyan sa bandang Europa. Ang simbahan ang nagpasimuno sa mga universidad para tumugon sa pangangailangan ng edukasyon. Kaya marami po mga Catholic schools eh. Ito'y hindi lang para, kumita, hindi. Kundi para tugunin ang pangailangang edukasyon ng tao, para mahubog niya ang tao. Kaya ito po yung simbahan. At tayo kasama, kabilang sa simbahan, ang buhay natin ay huwag natin kalimutan. Hindi magiging kompleto ang buhay natin kung hanggang pagdarasal lang tayo. Kung hanggang pagbahasa lang tayo ng banal na kasulatan ng Bible. Dapat hindi nawawala yung pangatlo na sinasabi ni St. James. Buhay, paglilingkod. At naway tayo po rito sa anumang pamamaraan, sa maliit na pamamaraan natin, naway tayo tunay na may sa buhay, itong buhay paglilingkod sa pang-araw-araw. Amen. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pinating mga kahilingan, tayong lahat na patuloy na inaakay ng Panginoon sa buhay na banal at kabutihan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pamintuan misana kapilanman, ingke kang kaburian. Ginoo, pamintuan misana kapilanman, ingke kang kaburian. Para ka ring sablang obispo at pari, ban miya biya karelo ang karampatan, akagalangan at kapamintuan, ang tinaning ila ring pekakatawa ng Kristo, king pamanyuyu, king balayan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pamintuan misana kapilanman, ingke kang kaburian. Para ka ring pamuntok na ning gobyerno, ban ela dumayo king Diyos, pauli na ning pibandyan, upaya at dangalan, manatili sa karelo ang puso, ing diwa ning tunay pamanyuyu kang Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pamintuan misana kapilanman, ingke kang kaburian. Ban ing Eucharistia, ing sibol ning sablang grasya, at buklod ning pakamal, mamungay ang tunay kapayapan at pamikakalugod karing kaya katamong pamilya, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pamintuan misana kapilanman, ingke kang kaburian. Ngayon ipuwadwan tamo yung sarili tamong kapagnasan. O Ginoo, manalig kami, king kaya kang sao at krus. Ipagkaloob mo sana, ring keng kayadwanan, banketam miya kami king kapayapan, at parating makatupad king kaya kang kaburian. Alang-alang kang Kristong, ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Makiabetan pong magkantaking dalit para king pamagsadya karangay.
Manalain kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sanang Ginoo ting daon karinggamat mo, kay kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang deting ayin ng sakripisyo, kamtanda sana para kaya kaming grasya ning tunay kapakumbaban. At kayag nananiti, idayura sana karing kaya kaming puso, ing marawak ng pita ning laman, ding mata at ning makayatong ambisyon, banketa mi bebe kaming payapa, makatuliran at banal, at akamtan mi ingalanganggang kaligtasan. Itihadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka timurin, yat nayo ren puso makayat na no, king Ginoo, pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunipin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang kanino'y pa, Diyos king alangang lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Iya, ing kaya kang amano, aking kapamilatana, lenangan ming yato. Iya, ing talapangabos, at inubod mo ban ikabos na kami. Inyasat kapamilatan ng Espiritu Santo, mi katawan niyang taot mi bait iking Birhen Maria. Ti paraning banal mong kaburian, banitalakad na ing metong nga banal, abalayan para kaya ka. Inagpano rin gamat na king krus, bansintanganing kamatayan at ibulalag na, ing pamanyobling miye. Ulinita kamberi sa blang koro, ringangel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banaliyay Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuyay banwa ting yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yay daratang king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingahin king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, pe pasalamat siya kaya ka. Pirasan at binyene, karing kayang disipulo nga nam, tanggapan niya itikongan at kananya. Itiyin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga nam, tanggapan niya itikongan, minum ko kaniti. Itiyin kalis, yung ka na akong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Datan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyong inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabinang may biyaning anak mo. Daraw miya kaya ka, iting tinapin ing biyating kalis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban biganap yung ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganaka mula naman di kapatad ming Pepa Inawan at maninayang subing niye, lalong lana din talasuyo mong di amang Felicito at Padre Fernando, kambe ng Pacifico, ading alwa pang mayang mo nabiye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan,
Pakalulwan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, ing Birhen ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian. Ing kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutub. Kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Paminto kay mahin talapangabo sa mibog yung banalan turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Igpami ay atsubanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan yung lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ding salami kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo ke paisawol king tukso, nunay ikabos mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malagod mang ipagkalubing kapayapan king panabon ni, ban king kasopan ing kaya kang pangalulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling ke kaing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alananga. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabaya sana kapilan man kaya kayo. At kaya kan timurin. Anting may kakapatad, may pupukain tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga. Kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiya mo kaya kami, ing kapayapan. Ning malagod at mga nakatang Ginoo, ing kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato. Nontang makakilala at makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, kaya kumatampang tanggap kaya ka, dapat igkas may nga mahalo mo, kumayap na ako.
mabaluan po the Sisters and Crusaders of the Holy Face of Jesus, inviting everyone to join in celebrating the Feast of the Holy Face of Jesus on March 1 at 9 a.m. Tuesday, before Ash Wednesday. The Mass will be presided by His Excellency Most Reverend Pasiano B. Aniceto, D.D., Archbishop Emeritus of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Prior to this, there will be a 9 days novena and Mass to be presided by the different invited priests from our Archdiocese. Hope to see you. Mag-start siya po yung nobena kayong Domingo, February 20. Siglaw tampo at pangadyan tayong panalangin para king halalan. Manalangin tamo, ban king daratang a pambansa, ang pompan lokal a halalan, ing tunay mag-ari, yung kaburyaning Diyos, ang mamantabe karing sablang bansa. Abi-abi tamo pong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karaasan, ampon terorismo, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktut, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuol, kasakiman, ampon sa buhatan, ban makapamirahit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid, apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran, apamangamano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamo pong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsyensya mi yung gawan tune, tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kayapan ding kekaldan ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning dignidad ning tao yung palagi ang galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka, puan may na, ilaring migit, miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese, king kalikasan, eya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan meto ing mamiedalan, king daklat ning kapayapan, ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo. Pastol ning kaladuami, ampon talapagligtas ni Meto Sikluban. Ing politika, yung pigkalob mo kay kami. Meto nga panagkat, ban sumuyo ka ring sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo yung politika king bansami, antimo ing pamanantabe mo kay kami. Manano na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botanti, ampon kandidato, mamye parangal king mal alagyo mo. At makasawop, ban sumulong kami, king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ing pamananggap mi, karing sa kaniting sakramento, wasana saning bakas daring kaya kaming kasalanan. Ing pamagsane king kapakumbaban, idala na kaya sana king kaya kang kayarian, king kapamilatan ang Kristong ginumi, Amen. ang Ginoo man tabi kay kayo, At kaya kaante mo rin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paingtuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. umita nang yan, luguran tayong Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dangal po salamat at maya pa oras kaya kanyang magandang araw. Marami pong salamat.